Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Apo kaitannyo, Buya? Salat subuh kasiangan. Oh iyo. Zuhur, asar kalalaian. Di sawah, Buya. Salat magrib kacapekan, salat isya katiduran. Nah, salat sunat Isyraq. 1 jam sudah itu, baru masuk waktu duha. Jadi, jan ado alasan ibu-ibu jo apak-apak lai. "Buya, ambo kok ndak pai ka sawah." Jam bara pai ka sawah? Jam 7 lewat saparampek, Buya. 7 kurang 5 lah masuk. Lah bisa kito salat sunat duha. Ya, Pak. Kalau iyo cinta kito ka Rasulullah, kerjakan sunnah-sunnah Rasul. Satu. Ya, jangan kita kerjakannya, ya. Bara minimal, Buya? Usahakan enam rakaat minimal. Maksimal duo, bo. Minimal-minimal bara, Buya? Ado lah batanyo waktu itu, Ustaz. Kami iyo duo dek kami nyo. Minimal-minimal, nyo, minimal anam rakaat, maksimal 12 rakaat. Ado yang batanyo ka ambo malin, minimal-minimal bara? Ayo, itulah jamaah yang hebat-hebat. Satu. Nah, yang kedua, salat sunnah tahajud. Nah. Jadi, kecek Rabi'ah Adawiyah, seorang sufi, ya, yang terkenal tu, "Kalaulah malam ini kita berdoa pada Allah, ya Allah, bangunkanlah saya tengah malam nanti, ya Allah. Saya ingin salat sunat tahajud, ya Allah." Tidak terbangun kito beko malam. Ah, kecek Rabi'ah Adawiyah, berarti kito alun sabana ikhlas lai berdoa kepada Allah. Nah, tu, Pak. Jadi, kalau ndak jago kito tengah malam, berarti alun lai ikhlas kito badoa kepada Allah. Cuman nan biasonyo keadaan baa? Lai tajago terkadang, tapi pai buang aia je nyo. Uduak dak lo? Ah, iko lo dah koneng kan? Pai buang aia je nyo. Istinja, sudah tu minum tu lolok baliak. Kini kito rubah lai. Kok jago malam, berarti malaikat manjagoan kito. Buang aia, wak. Sudah itu istinja, wak. Ambiak salat sunat tahajud. Barapo rakaat banyaknyo, Buya? Barapo? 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 Ah, tu itulah, Pak. Jadi, salat sunat tahajud ko barapo rakaat? Barapo, ya Allah. Buya, ambo yo tolok yo duo je, Buya. Rancak. Tak salah dah. Tu ambo tutuik jo witir ciek, Buya. Rancak bana. Tapi jan sok-sok lah. Salat tahajud duo rakaat, witir tigo. Ha, tu sok namonyo. Jadi kalau salat tahajud kaduo, witir ciek. Iyo, witir kan ganjil kan. Nah, itu ndak lomak lo aja tu. Salat duo rakaatnyo tahajudnyo, witir tigo. Nah, ado salah. Ustaz, ambo yo bisa dak ambo 10 rakaat tu. Iyo lah. Bisa 10 ko, hebat. Tapi witir tigo, Buya, rancak. Kok lai 10 rakaat? Nah, tak ada masalah. Lai kito karajoan? Lai, tapi yo dak tiap malam doh pulang. Yo dak? Ya, sakali malam kini, ya. Terus sakali malam bisuak. Terus sakali malam minggu bisuak lai. Nah, tadi sakali contohnyo. Lah. Aleluya. Nan katigo, kok iyo sayang lo kito ka Rasulullah, dawamul wudu. Selalu, ah, ko masalah ciek, Pak. Selalu berwudu, batal wudu, wudu baliak. Batal wudu, wudu baliak. Lai waktu itu kito. Alasan. Aia adonyo. Ah, itu. Hah? Ado ge kan pamantik anu dah buya kali tu. Dia sabanta tu aia ado lah. Itu taklil namo tu, ilat mancari-cari celah namo. Mancari-cari alasan. Nah, ngapo gitu? Ambo tanyo ka ibu-ibu, jo apak-apak kini. Cubo tunjuak tangan. Nan lai yakin maningga tahun 2029. Dak ado dah. Dak ado dah. Jauah ambo dak yakin. Antah bisuak, antah kini, antah sudah iko kan. Oleh sebab itu, karena kita tidak tahu kapan kita akan dipanggil oleh Allah, kita berusahalah selalu dalam keadaan bersuci. Salah satunya kita berwudu. Kalau bisa, sebelum tidur, kita buang air kecil misalnya, istinja, berwudu, baru kita. Payah tu dak? Payah sabananyo. Kalau alun tabiaso. Barek tu. Tapi kalau lah tabiaso kito, insya Allah. Insya Allah. Jadi, ibu jan remehkan doa kalalok. Jan diremehkan lo doa setelah bangun tidur. Doa bangun tidur apa? Pada itu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un, itu mah. Nopo iya? Tu refleks. Nyo banyak macam kan? Tapi doa bangun tidur itu nya. Lah, nyo banyak macam doa kan? Tapi doa jago lalok tu. Ambo dak akan berang-berang deh, kayak apa? Nah, jadi segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan baliak. Setelah kita tadi malam, Bu, tidur itu sudah dianggap kita tidak ada. Ya, Pak? Sia nan lai lalok, nan lai sadar? Nan lalok lai sadar sia? Tu mako apak-apak, kalau ado khatib khutbah Jumat, kalau lah lalok, takalok, ambiak uduak liak. Apo gitu? Nyo dak sadar lah itu. Lah ilang kesadaran tu kalau nyo lah. Ambo dak ado lalok doh, Buya, tu mah mamiciang mato je nyo. Inyo mamiciang mato tapi lah jadi giko, Pak. Lah takuak-takuak. Nah, sudah tu cek lai. Ado ibu-ibu batang basuo dek ambo di satu musala. Sudah magrib nyo berzikir, menunggu waktu isya. Ruponyo takalok. Ah, sudah itu urang azan, Allahu Akbar, langsung duduk, eh. Dak wuduk nyo dak. Itu salah. Kita sudah tidur tadi. Ya, dah. Jadi kalau nan namonyo urang lalok, indak sadar. Jadi ancak ambiak wuduk. Samo jo wirid kini kan? Kalau ado misalnyo ibu-ibu nan takalok, eh, dak lalok doh kan? Takalo nyo bakti, nyo dak sadar lai tu. Jamaah, ya, dak sadar lai. Ambiak uduak. Ha? Jawab, ya. Dia nampak borak tu, Pak. Pak, ini Kota Baru, Kota Malik. Nah, lalu. Nya, gunung Sonjo pun ayo lah. Lah, tu. Sudah tu pula, Ustaz. Ah, sunnah Rasul, Ustaz. Salat lima waktu berjamaah ke masjid. Jankan ka masajik kadang lai, terkadang kito lalai salat. Terkadang lah, lalai salat. Makonyo malin, patang ambo ado ditanyo dek urang. Ambo tahu, cuman caro manjaweknyo ambo manyanyi malin. Pakai selawat Badar. Apa selawat Badar? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Apo kaitannyo, Buya? Salat subuh kesiangan. Oh iyo. Zuhur, asar kelalaian di sawah, Buya. Salat maghrib kecapean, salat isya ketiduran. Hah? Bang, salat satangah-satangah sodo malin. Subuh 5.30, zuhur 2.30, asar 4.30, maghrib 7.30, isya 4.30 lo liak. Manjalang subuh. Di satangah-satangah aja sumbayang. Apa kata Rasulullah? "Ayyul amali ahabbu ilallah?" Amal apa yang paling sangat dicintai oleh Allah? "As-salatu ala awwali waqtiha." Salat di awal waktu. Aku batanyo ka apak-apak, ibu-ibu, jujur jawek. Mano nan batua? Salat manunggu awak, awak nunggu salat? Cacok pek mano jawek. Mano batua, awak nunggu salat atau salat nunggu awak? Apo nan tabukti tadi? Ambo danga tadi Ustaz Malik tadi azan, tak pernah tibo sorang. Nah, kalau awak menunggu salat, kalaulah azan maghrib itu 18 lewat 14, berarti 18 lewat 10 kito lah tibo di sini. Lah berzikir awak pada Allah. Lah sudah ambiak udu awak, lah masuak awak ka masajik. Nah, iya, banyak. Kalau sumbayang tu banyak. Salat udu bisa aja. Nah, cuman ado lo kendala kini, Malin. Dak tahu ambo di Koto Baru kan. Untuk apak-apak ka Jumat tu kadang. Ah, tu. Kalau alun kan babunyi pangurus lai, inyo masih di lua jo ko. Alun masuak jo ka masajik, lai inyo lah tibo masajik kan. Yo, Pak. Polu apo namo tu, ha? Ha. Tolonglah dihindari. Kalau lah tibo di masajik, ambiak wudu, masuak dalam iko polu mota-mota lo di lua. Nan di otak kadang politik ka politik tu tahu ni. Ambo dak manyalan, dak, silakanlah carito politik. Tapi kalau lah tibo di masajik, bontian dulu carito tu. Nah, bontian dulu. Siap awak. Atau kadang carito nan pernah ambo danga, kan? Sia khatib kini mah. Si anu tu khatib. Eh, ya Allah. Si anu tu khatib. Aneh ambo caliak jamaah tu, Mak. Mako ambo sampaikan tadi, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Kito pun ado sabananyo nan hebat di bidang ilmu agama tu, kan? Nan banyak tu sok-sok santiang. Yo, Pak. Nan banyak tu sok-sok, seakan-akan nyo pintar bana. Ndak ado gitu urang. Ibu ko kadang, ni. Sia khatib, sia, Mak. Mau khatib. Padahal nyo ndak pandai gitu kan. Disuruhnyo khatib indak lah pandai. Yo. Sia penceramah malam tu kan? Eh, si anu tu ah penceramah. Deh, inyo lo penceramah. Tu ndak manakah saketek deh. Lah, ngapo gitu? Ndak ado kito urang santiang. Kito ko makhluk sado kan. Nah, yo, Mak, yo. Jadi, samo-samo lah. Nah, Bapak Baitullah, kalau lah tibo di masajik, jan di lua je lai. Kadang baumumkan tu di pangurus masajik baliak. Bapak-bapak yang ingin pergi sholat Jumat, ya Allah, tadi kini lah jam 12, sementara waktu bak masuak dua boleh lewat sembilan. Mari samo-samo kita ka masajik tu Jumat lai. Jan diumum-umumkan di waktu itu lai. Jumat tu bukan baru kini ado. Sabalun-sabalun iko kan, Jumat lah ado. Nah. Sudah tu alai, Buya. Mamparbanyak istighfar dan zikir. Ah, iko nan banyak kito konai kan. Jujur-jujur je lah, Pak. Kito masuak ambo lo, oke. Atu, Buya, labiah banyak kito bagunjiang-gunjiang, mangecek-ngecek nan indak paralu, katimbang barzikir, katimbang istighfar. Banyak kito nan indak paralu kito kecek tu. Yo dak? Kadang dak patuik-patuik je tu. Kalau baduto wak, tu HP tu banyak duto wak. Yo, Malik? Tapi untuk mahilangkan duto, baa caro, Malik? Jadi, kalau misalnyo Pak Malik bisuak nelpon ambo, "Di ma Ustaz kini ko, jadwal Ustaz malam tu kan?" Ambo kecek kutiko, ambo madok ka Koto Baru. Ingek, ambo dak kecek ambo bajalan ka Koto Baru, ambo madok ka Koto Baru. Ambo dok jo muko ambo Koto Baru, kana madok ko dia. Dak duto ko, yo, jan kecek ko tadi, lamo Buya tibo ni, tadi dah madok kan. Kan mahadak. Kecuali ambo kecek, ambo lah mulai bajalan kamarin, maarah ka Koto Baru marin, tapi alun jo ambo bajalan lai, masih baranti jo ambo baru, tu doso ambo. Yo dak? Ah, itu, awak urang Minang kan di situ lo santiang kan. Silek apo nan paling santiang, eh? Silek lidah awak. Padahal nyo di mano-mano lai kan, tapi nyo kecek nyo madok kan. Koto Baru nyo dok. Eh. Jadi Bapak Ibu sedang berdoa, perbanyak istighfar dan zikir. Apo nan patuik kito baco zikir, Ustaz? Silakan, apapun saja dalam Al-Quran, semuanya zikir. Asmaul Husna, Pak Abu, ya, zikir. Biaso, Ustaz. Kadang-kadang di panitia imam zikir surang, Ustaz. Hah? Di panitia imam zikir surang, eh. Imam nasihat kan, la ilaha illallah surang, eh. Bukan di pilihan, bukan Pak Malik. Palui bahaso saketek. Lai nyo baco, tapi dak nyo kalua lafaz suaronyo. Ya ndak? Jadi yang dilarang tu nan mano, Buya? Kalau inyo malafazkan ko kuek-kuek dak manantu, ya. Karena diperintahkan dek Allah tu kan dak kuek-kuek, dak khufyah, lemah lembut. Jadi dak perlu baco afdal dzikri annahu la ilaha illallah. Apolai kalau pakai mic kan? La ilaha illallah, la ilaha. Dia terang di ibu tu. Jadi dak perlu pun tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dak perlu. Ndak paralu bantuak itu doh. Biaso je lah. Allah tu Maha Mandangar, Sami'un. Allah tu dak kokak. Ya, tidak paralu badoa pado Allah, gadang-gadang bana usaha. Ya Allah, tolong den. Nah, jadi itu. Nah, khufiyah. Lemah Jadi, caro badoa tu salah satunyo lemah Sudah tu ulang doa ko baliak, a nan kito mintak kan. Sudah tu apo lai? Yakin. Yakin badoa. Jan ragu-ragu mintak pado Allah baliak. Allahumma ya Allah. Berhasillah sawah ambo kini indaknyo, ya Allah. Kalau indak tu baa lai. Itu baa tu dah yakin namo tu. Alah, yakin. Ya, Bu, ya? Ya, yakin. Tu makonyo, ado urang batanyo ka ambo, "Buya, hukum bernazar itu apo, Buya?" Ambo jawek, "Hukum bernazar itu makruh." "Wih, salah Buya ko mah," cek. Loh, kok salah? Hukum bernazar makruh, memenuhi nazar wajib. Kalau lah dikabulkan dek Allah nazar ko, yang kito apo